Hobbies and entertainment ចំណូលចិត្តនិងការកម្សាន្ត Reading books អានសៀវភៅ Playing sports លេងកីឡា Doing exercise ហាត់ប្រាណ Playing music លេងភ្លេង Listening to music ស្ដាប់ភ្លេង Traveling ធ្វើដំណើរ Swimming ហែលទឹក Shopping ដើរផ្សារ Fishing ស្ទូចត្រី Watching movie មើលកុន Watching TV មើលទូរទស្សន៍ Going to countryside ទៅជនបទ Going to beach ទៅឆ្នេរសមុទ្រ Cooking ធ្វើម្ហូប Singing ច្រៀង Dancing រាំ For example, I like dancing and reading books. ខ្ញុំចូលចិត្តរាំនិងអានសៀវភៅ